Hai ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa ia Garo Mix Local channel-ona. Anigimin ian saksa mandeni bostu gimani gimin aro ga·akatani gimin na·simang sakantina indake uiatna gita namnikenga. Jekon West Garo Hills Hawakhana area-ni mande saksa an·tangni driving license-ko ga·akatana. Indigimin badia area-o badia biapo ga·akatachim na·simangna phone screen-oba mesokatgen, na·simang niangna gita man·gen. Iano indake uiatenga. Palgard A Sangma, Tura Hawakhanani Montol Tikilaini na·a nang·ni original driving license-ko Rajabalao ga·akataha. Aro saoba ia mandeko ma·siode aganatpabo inemina iano uiataniko dakenga. Uni gimin je mandean Palgard A Sangma na·a nang·ni driving license-ko Rajabala area-niko ra·epabonane. Indakemina na·a maidake ra·egen, maidake re·anggen, area-kosa aganaia, songkode gittimkode aganja, uni gimin ma·sijaenga inemina na·a chanchinaba donga. Jekon nang·ni driving license ga·akatahachim ua mandeko nikemina rakkie dongipani phone number-ko anga ia screen-o on·atenga. Na·a ianona call ka·emina ra·ena gita man·gen. Uni gimin anga call ka·e sing·ataha, uni gimin rakkie donenga, ra·echina aganatbo inemina aganenga. Uni gimin Palgard A Sangma, na·a ia video-ko niksogenchim ong·ode, Rajabala area-niko nang·ni driving license-ko ga·akatana na·a re·ange ra·epachina mol·molaniko on·atenga. Aro man·atbet na·simang ia video-ko share ka·atbo, jedakode jaskana dakchakani aro chel·chakrikaniko man·gen. Uni gimin da·alni video-de iasaan, na·simang namnikgenchim ong·ode subscribe ka·emina like ka·emina donatchina, aro saoba nangchongmotgipa gital information-rangko sokatna sikgenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko ia phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Uni gimin nisoenggipa sakantiko mitela.